Kɔn cuc kɔn, cuc kɔn kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Kɛn tin cuɔ̱c kɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kɔn i̱ kɔn la Nuɛr kɛ di thia̱k thia̱k ti dee luäŋ kɛ ɣöö dee kɛ rialikä. Mɛ nhiam ɛ mat, ɛ nhök, ɛnɔ, kɛ mal, kɛ jɛn ciaŋ cuɔp. Kɛn ti mi canɛ kɛ ŋa̱c kiɛ ci kɔn guic ɛn ɣöö dee kɛ kɔn luäk rɛy tëëkɛ, kä ci kɔn ran mat gua̱a̱th kɛl. Dee kɛn diaal kɔn tin cuɔ̱c kɛ kɔn ɛn tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö mi ci kɔn tekɛ mat, kiɛ ci kɔn go̱r ɛn ɣöö banɛ jal kɛɛl ala garan, bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn duɔ̱r mi gɔaa dee kɔn ɛ la̱t. Thilɛ mi dee kɔn luäŋ kɛ lätni, ɛnɔ. Dee kɔn te da̱k la̱a̱ni, cɛ mi ŋäc kɔn ɛmɔ ɛn tɛmɛ, mi thilɛ kɔn mat cik, mi thilɛ kɔn mat ɛn tɛmɛ rɛy wi̱dan kä Gambela, cu mɛni South Sudan bä. Thilɛ man mɔ di̱i̱n te thi̱n. A jɛn jak kɔn ko banɛ cuc jɔ, cuc ciɛ mani kɔn, cuc mani kɔn, kä cuc gua̱ni kɔn. Kɛn diaal a ti, ɣöö mi thilɛ kɔn mat. Duŋ dee kɔn kɛ mat a tɛmɛ, kɛn diaal ti cuɔ̱c kɔn dee kɛ thil. Dee kulɛ jiök nɛnɛ. Ji̱n mi nhɔk jɛn ɣöö bi tekɛ mat kɛ naath. Ɛnɔ. Go̱r jɛ ɣöö kɛ nhiam, bi ram mi lät mi jiääk bi ɛ lo̱k. Bi nhɔk ni ram mi lät mi gɔaa. Mi ɛ ram mi lät mi gɔaa, cu jɛ nyier. Go̱r duɔ̱ɔ̱pdan dit mi gɔaa bä di lat kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan di yɛn lät kɛɛl. Ɛnɔ. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bi jɛn ɣöö dee ji̱ advice kɛ jɛ. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi mat dan dee kɔn naŋ nhiam kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Bi jɛ go̱r bi lath lät, bi cieŋ a gɔaa bä kɛ na, ci na cikɛ bi yɔr, ci na cikɛ bi guic jɔɔr, ɛ nyɔk bɛ mi raan bi mi kui̱c ɛ lat dan lät ɛ bä ni go̱r ɛn ni jɛn ɣöö ji̱n bi nyɔk duɔ̱ɔ̱p ci bi dɔl ɛ jɛ. Kɔ jɛn lat dan ɛ tuɔk ɛn tɛmɛ. Ɛn ɣöö bi raan bi dɔl bä, mɛ mi ni ɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t ɛn ɣöö loc ɛ ji̱ diɔ̱k bä rɛy tëëkädu. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n cuŋni kɛl kɛ gaat Nuɛri, kɛ lɛn tin kɔn tin gɔw tin dee Nuɛr dee kɛ naŋ nhiam. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱rä dee ka̱m yɛ, ɛn bia tekɛ mal.